Cuts and Curves, Subway y Botica na Medic ta presenta. Ta importante pa no practica ningun tipo di movicion sin sa kico bo ta bezig cune. Kisas e ta demotiva bo ora cu bo no mira resultadonan cu bo ta desea, pero mas peligroso, bo lo por haña lesionnan si bo no practica e movicionnan conscientemente. Ta di suma importancia pa bo sa exactamente con bo curpa ta reacciona cu e tipo di movicion cu bo ta eherce. Bo sa cu gran parti di bo resultado tin di haber cu bo curason? Nos a conta bo un tiki di e Target Heart Rate Zone. Pa inicia cu e calculo necesario nos mester sa e Maximum Heart Rate, MHR, e Resting Heart Rate, cu ta e RHR, y e diferencia entre nan dos, cu ta e Heart Rate Reserve, cu ta e HRR. Pero Peter ta splica nos con pa yega na e midinan aki. Ok, mi ta cuminsa un rato cu e hartfrequentie maximaal. Mi tin cu bisa un rato tin diferente formulanan riba mercado. Esaki ta un di nan cu ta wordo usa, 220 kita bo edad. Mi tin cu bisa un rato den e gruponan cu nos ta bisa un rato cu ta cana bani Linear Park y ta traina tardi. Asina ki mi ta bisa pa e grupo aki esaki ta bon. Pasobra normal pa bo bepaal bo hartfrequentie maximaal bo tin cu haci esaki den un lab. Y ya nos mester realistico tambe cua ta e personanan cu ta haña oportunidad pa bay den un lab pa haci e test kinan. Ta mayoria ta esun e top atletanan ta haña esaki. Den e caso kinanan e e formula cu bo ta usa kinanan mi tin cu bisa un rato Ku un beki nan roboi kita bo leeftijd for djele, e por ta un tiki mas haltu i e por ta un tiki mas abou di djele. Oké, ta djis manera ta bisa manera den hulandes ta dun benadering. Ongeveer bo ta haña un idee kuantu bo hartfrequentie maximaal tin. Nos ta mi ta bai duna un ehèmpel kinan di un persona ku tin 40 aña, ke men den e kaso kinan 220 kita 40 ta 180. Asina ke edat di un persona subi e maximum heart rate ta baha i bira ménos. Awor nos ta kalkulá e RHR. Ok, e resting heart rate, e parti kinan nos tin ku bisa, nos tin ku bai buska e resting heart rate esun absoluut. Awor ki manera mi ta papiando awor kinan mi ta usando mi man, mi ta moviendo, anto tambe ta un frecuencia, hart frecuentie den rust, pero nos ta yama esei ta relatief. Nos tin ku buska esun absoluut. Anto esun absoluut ta o momento ku ora bo ta lanta fi soño, bo por bepala esei e ora. Aki ta un manera ku e personanan ku si no tin un un nos ta bisa un aparato spesial pa midiele, bo por pone bo nos ta bisa un rato bo dede banda di bo duim schuife na banda di bo pols anto bo ta tenele pa ten seconds, bo ta male ku zes pa bo haña één minuut anto e ora bo ta sa kuantu bo hartfrequentie in rust tin. Manera pintura ta indiká kinanan. Aki mi ta duna un voorbeeld di e persona di 40 aña, stel ku e ta tin diesinku slag den ten seconds, mi ta male ku zes, anto mi tin 90 slag per minuut. Pa bo tin un mihor bista, ta bon pa bo kalkulá esaki den averahe i un bon ehèmpel lo ta pa midi esaki di djaluna pa djabièrnè i kalkulá e promedio. Nos tin nos hartfrequentie maximaal i nos tin nos hartfrequentie Esun absoluut, esun nos ta bisa abou di e persona kinana. Si bo a bon e e esaki ta e zonanan ku nos ke bai wak un ratu kon e ta hasi ka kada persona. Si bo a bon nos tin sinku zona, mi ta splika un ratu en korto kiko kada zona ta. E e zona shinishi esun ultimo kinana ta e zona ku por ehèmpel si un persona ku a kaba di hasi un operashon anto su Den kaso ku e dòkter ta bisa el, bo sa bo por kuminsá start atrobe, kuminsá poko poko ku kanamentu, ten ten minutes, 15 minutes ta den e zona akinan. E zona blou ta pa esnan ku ta kana den Linear Park por ehèmpel, sigui p'e bèrdè ku ta praktiká e deporte di korementu por ehèmpel, i asina ta sigui subi yegando e zona gel i esun kòrá, kual ku ta hopi pisá. Hopi importante ta ku nan ta bisa tambe si bo no tin un bon basis den e zonanan aki, nan ta bisa bo no tin nada di bay hasi den e partinan ariba kinan pasobra ta bira peligroso. Bo ta overdo den esaki. Men mester un bon basis kinan pa bo bay den e otro zonanan. Gel ta pa e atletanan ku ta ehersé interval ku un deskanso hopi kòrtiko, pero mester tin un bon base i bon kondishon pa por praktiká esaki. E parti kòrá ta esnan ku ta sprint. Awor kinan mi ta bay purba duna un voorbeeld di e zona blauw, di den caso kinan e persona di 40 aña cu tin como meta e kier baha peso, manera nos ta bisa vetverbranding e parti eynana. Si bo wak bon den pintura, di cada zona nos tin un ondergrens y un bovengrens. Kimen den caso kinan di e zona blauw, e ondergrens kinan ta 60%, anto kinan ta 70%. Kinan nos por wak e persona, manera mi a indica ora ta 60 cu e 70%, anto e formula ta lo siguiente: si bo wak kinan parti meimei, m'a coy e 180, esey ta bo hartfrequentie maximaal, minus bo hartfrequentie in rust. Anto vervolgens m'a conta 90, anto m'a yega un rato na 144. Esey ta bo ondergrens, anto esun di 70 ta e bovengrens den e zone eynana. Kisas un pregunta na cas, dicon m'a trek af 90? Esey ta hopi importante, esey ta hartfrequentie in rust, pasobra e ta verschillend per persoon. Si mi tin dos persona cu tin 40 aña, anto mi stuma den e caso aki nan, nan tur dos, mi kitele, nan tin 180, pero seca e un persona mi tin 90 como den su rust, pero por ta seca e otro persona B, su hartfrequentie in rust ta 70. Anto e ora e tin un verschil aki nan den su berekening. P'esei hopi biaha, ora bo wak tambe cu e persona ta cana acompaña otro atardi, bo tin cu wak bon, nan tin cu bay wak calcula e ora pasobra un di nan lo ta canando den bon zona, anto e otro no ta canando den esun bon zona pa tin resultado. P'esei ta hopi importante, una bes bo tin conocemento di esaki, mi sa con mi ta den e zona einan. Asina aki bo por haci bo calculacion pa e zona corecto y sa mas detaya con pa logra bo meta. Pero esey no ta tur, tin mas factor pa tene cuenta cune. Ma indica e prome, e frecuencia ta indica e cuanto bianan cu bo ta train pa siman. Djaluna, djarason, djabierne, of bo ta train tur dia, djaluna te cu djabierne. E duur ta e actividad cu bo ta haci, con largo e ta, e ta 30 minuut, e ta un ora, tanto seconde bo ta bezig. Anto e intensidad ta e parti cu a bisa con duro e corazon ta traha, con duro e corazon ta traha, ok? Esey ta e aantal slagennan per minuut. Tin dos palabra sumamente importante den entrenamento y Peter ta describi nan. Ami ta yama nan, nan ta menciona nan e magic words nan, rest and recovery. Hopi biaha bo ta wak hende ta hopi fanatic nan ta train, nan tin hopi gana, pero si bo no duna e curpa suficiente rust, anto e no por recover pa bo bisa cu bo por belaste atrobe. Mi ta ripara hopi biaha tambe tin coach nan ta pone muchanan tambe train, anto nan ta train manera dimas, e curpa no ta haña chance pa herstel. Anto e ora mi no por bai siguiente ke siguiente load. E palabra rest and recovery ta konta zowel pa ora den durante training i durante den siman. Por ehèmpel, durante training bo ta hasiendo un voorbeeld di interval. No tuma un rato e gruponan di atletico rato ku ta hasi interval. Un dado momento e ta kore, por ehèmpel, e ta kore 400 meter, e ta kore den un minuut 30, laga nos tuma un rato fásil 1:30. Anto su kurason a yega un frekuensia haltu. Un dado momento ora e kurason dròp, den e kaso kinana e mester dròp 120 pa e por start atrobe. Pero kiko tin ta hasi? Tin coach ta pone bai di biaha, e kurpa ta haña chèns sufisiente pa sosegá. Anto e ora bo ta hasi ku tin konsekuensianan ménos bon den e kaso kinan, ku e persona ta tarda pa herstel atrobe. P'esei ta hopi importante pa bo tin konosementu di esaki una bes ku e kurason, den e kaso aki un atleta A, a yega 120, bo ta bisa, ok, mi por belast bo atrobe. Den e kaso kinanan ku ora ku e ta koriendo, mi tuma un ratu esun di un 30, bo por wak un ratu su verhouding tambe di tempu. El a kore un 30, importante pa wak kon hopi a dura pa el a yega 120. Anto tin ora bo ta bisa el a kore un 30, anto pa el a yega na 120 tambe a dura un 30. Den e kaso bo ta bisa ta één op één asina, ok. Tur persona ku ta ehersé kualkier tipo di movishon kier mira resultado. E ta un motivashon te asta pa kontinuá. Anto e resultado ta e pintura akinan. Dor ku mi ta skucha na mi kurpa manera ta bisa, dun'el e sufisiente rust, mi por belaste atrobe, el haña chèns di herstel, anto mi ta belaste. P'esei bo ta wak asina ki e ta opbouwend, e ta bai ariba. Otro gruponan ku no ta duna chèns pa e kurpa rust, anto ta train, anto e kurpa no haña chèns pa sosegá, anto bo ta wak e ta bai abou. Anto nan ta bisa pero mi no ta wak resultado, pero ta abo mes ta zòrg pa esaki, pasobra bo no haña sufisiente pa rust. P'esei nan ta bisa den tur e parti di training aki, e kos di mas importante ta e parti ku bo ta bisa bo hartfrequentie in rust. Naarmate ku abo ta bezig ta train kana, segun e tempu ta bai, e simannan, e luna ta bai, bo hartfrequentie ta bai drop. Anto esei ta un bon señal ku bo ta manera den, nos bisa den bon training. Mester kontrolá pa no overdo it, manera nan ta bisa. Ora abo ta bo ta hasiendo kalke deporte, nos ta bisa bo ta praktik'é, pero bo mester sa ki ta pasando. Ke men awor akinan tambe tin gruponan ku tin e holoshi ku ta midiele, pero ora bo wak e hartslag einanan, Bo tin bo tin ku bisa un ratu kiko esei ta nifiká pa bo, sino bo ta djis bisa mi un ratu ke ta bati tantu, pero eigentlik bo no sa na ken den kua zona bo ta. Ke men den e kaso akinan, ke de lokual ku mi a splika awor akinan un tiki den liñanan grandi, una bes bo tin konosementu di e parti einan, bo ta bisa e ora mi sa ku mi no ta hasiendo dimas, anto awor ke mi tin ku tuma e rust. Tin un dicho konosí ta bisa, Nada dimas ta bon. Pa un persona entusiasma, ta hopi importante pa e sa cu mesun tipo di intensidad cu e ta practica e movecion cu di su escogencia, e mesun serio e tin cu tuma e parti di descanso. Si no, bo no ta bay mira ningun resultado y esaki ta proba. Nos ta cu Gis pa papia riba e aspecto di motivacion y sosten y nos ta conta di un pareha cu por ta ehemplar pa hopi riba nos isla. Dus awor cu bo por ripara cu su brasanan tur ta forma, su lomba ta forma.